Ерасыл және де бүгінгі видеода бізде влог болады. Және мен қазір достармен ойнап қорыштым, достар. Егер жел болса ренжімедір, өлем десіш. Мынау Алжир деу. Нағыз ауылдың балаларымыз біз, достар. Қарапшы, қазір біз ойнауға бара жатырмыз. Мына жақта деген сиырлар. Қасып ойнаймыз. Мен жаңағаным, короче, флешка алдым, и мен еркін, короче, түсіре берем, лақат болды. Достар, короче, осы влогқа лайк басыңдар, каналға жазылдыр. Мынау негізі городской семейде тұрады, но былай жазғы каникулға келген. Осында 5-ші классқа шейін оқыған, и 6-ші, 7-ші класс уже сонан оқиды. 8-і, бәрін сонан оқиды. И, достар, бұл менің өмірімнің бірінші бөлімі, сондықтан... Біз негізі бұнда көп ойнамаймыз, біз газонға барамыз негізі. Влогты қайта бастадым, сәлем жолдандар, сендер деш күн таңын ой. Мынау микс, йоу. Қолын бит қыш, бит қыш, бит қыш. Әли, йоу ды. Йоу. Памет, артығымен жетеді. Қарабей қайда? Держа. Магазинге кет қол. Жан қаппайға ма? Анау деген магазинге кетіп қапты. Мынау микс. Үй, йоп. Дұрыстап келсеш, жарасың ғой. Мынау мен де оны. Қайсы? Қойшы. Мен алдым. Е, тау болдықты тау ғой тұрған. Қайдың тау алдым? Е, сала ойнап тұрды. Сала? Мен сала ойнаймын, сендер түсіремін. Давай сала ойнап, жоқмаға темкемізді. Жетамай, ет мағанымды. Біраз ойнағандарды өзі бізі пүсіремей, жопаға теп көндерді. Артқа тебет, короче, салон ет қаз. Әй, мен ойыншы осы әлі тұратшыр артқа. Ал, достар, мен түсірем. На өпіл көн боп, нан тұрғысы тұл. Назық қонек па, назық қонек. Жақ, бар, назық қонек. Нажақта дірегім біз қала ұстыл тұстыр. Ер! Жермен, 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 жермен дейм. Құшы? Е, қайта түскен жоқ видеоғана, начы қосына өткен. Юбка болғана. Әлтір жолы ұлғышы. Достар, мына жақта заброшка бар, егер сонда барамыз біз, ана оны отыр. Міне, на заброшкаға. Егер, достар, осы видеоға 20-30 лай жиналса, мына балдармен деген біз заброшкаға барамыз, на заброшка. Баруға жүректерін жетеме? Заброшкаға на? Ауылда өстік, бала бобасы ойнап атқа мініп. Ауылда өстік, доп ойнап көлде жүзіп суға сүңгіп. Айран көжі қайма, құт пен майға тойы бар. Сағымдық сорпа бауырса құрдақ, мен ауылдың баласы. Берген ме замызға? Жапшама, сағын керек маған. Жаңын сағын, чемші кейдерді қолым? Е, маған беш, мен сен видеоға түсірім. Давай, Миса, сен маған бер, мен сен видео... Достар, міне бізде сала жағылас ұлда. Мұнда аям жақ бұры отыр, сағызым бермейді.
Ребята! Нет, стоп! А, ты! Жерге тип бар! Жерге тип бар! А, жерге тип бар! Ол, я бәрі жұмыс біл жүрек! Футбол ойнандыршы? Е, ани бар қойнық сен жаңағы дейі. Е? Кешек сұта! Е, ани бар қойнық сендері. Ой, мәлі ойнау атқан жоқ мұн. Е, ани бар қойнығын сәнім сұпын жүк. Қоп баланастыр рәз. Рәз көзгі. Не, тұра салам. Эй, босқара сен оласа, бардаға чығасын сен. Нан, нан, типа, қорқа ақмала оған сен, дұрғыз қойды. Кетші. Өзін, тұра салам, тұра салам. Асты, асты, оғана. Е, алдаған жоқ. Алдады. О, Микс. Микс курс. Э, ну, Али деген немекен, кірс екен. Өтірік шетінде тұрды да жүгіре жолды. Не, ну, кірса. Есі жүзі түрін жатты олдыр. Чайка. Міне, фара өз жақты ол көрік, ана ола, міне, красавчик. Міне, тура доп барат дейсі ма? Байқама тек бөт. Айда! На өзінші Неймардың фанаты, бірақ басында Реал Мадрид. Айда, айда, фора! Давай, айда. Микс байқасыз. Мә, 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 мә. Ее, фора екінші рес етіп тұр. На, вообще, вообще ешқай жерден көрген жоқ. Чайка ешқай жерден көрген жоқ. Міне, Фаравида бір ачко, Әлчерді бір ачко, Микс пен Әлиді әлі 0-0 ачко. Гол емес! Жоқ. Если что, бұл видеоны біздің ауылдың қыздары көріп тілесін. Романтик, басымда кепка, үстімде адик. Қолда гитара, сидим на лавке. Сегодня вечером болады пати. Қыздар бүгін, тип
жазғы стилі қызыл жасыл түрлі лосин жігіттерде біздің қалыс болды үстінде пиджак цвета малина билеудер бәрі жас пенен кәрі колонкада шатуновтың әні жалбыраған шар сол кездің сәні ауызда қып қызыл виноның дәмі оп-оп-оп черно-белый фотка фоткада мотоцикл дотқан топ бала қызбенен техничный өтіп барам топ бала көріп қалды оппаны көп кішкентай болып 21 жасат ал мен 5 ғана мен 5 жасаймын йоу мен мақтанышым жоқ мен максимально 10 мә алик бар ма сенде крыса лена крыса кетті е мына өзі жалсыздан қолтығамын деді өзінше Йо, джигилер мен әлі футбол жалғасуда. Мен. Міне, Фара, мына жақта бір неме жүр, тосып тұр топ. Алик. Давай, давай, әлі жүр. Қатай, қатай, қатай. Алик, кетті. Видео түсіріп отырмын ғой, тоқтатып атам ба сол сен үшін де. Міне, сағат 11. Е, сағат 12 болды. Е, мы кетті, футбол, мы басталды. Жап, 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 кетті, ғаникас, басына дейді. Қарш құшты, басталды. Тепті, ұстады, бітті. Мына бас істемейді. Мына бұқаған қасы жүрген жақын. Мен қалай способность. Мен способностьтің күшті. Қарасам дауыс шығып бит қалған бит. Чайка тай қоя ғой. Әлшер тебет. Тепті, отат. Бататтан. Влог аяқталды, егер де влог ұнаса лайк басыңдар, каналға жазылыңдар. Егер влог қызықсыз болса, ренжімеңдер, ал ендеше сау болыңдар достар, аман саулықта жүздескенше, чао. Давай, лайк басы, бауырым.